بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу сайн эла а, хьоме волчу а, сайн дахаран масал долчу а АллахӀан элчана, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Цуьнан куьйгашкахула вайна хайр, дика деана волчу. Цхьана дикан некъ битина ма бац цо, вайна и гайтиний бен. Я цхьана вонан некъ ма ца битина цо, цунах вай лардиний бен. Я АллахӀ, тхан цӀарах, тхан пайхамарна уггар а дика ял лохьа. ХӀай АллахӀ, хьо хууш ву-кх, оха и гаре мел сатуьйсу. Цундела и ялсаманехь гарах тхо ма дахахь. ХӀай АллахӀ, цуьнан шовданера хи малде ахь тхуна къематдийнахь. Лаккхарчу Фирдавсан ялсаманашкахь тхо цуьнца вовшахтохахь. Вежарий, йижарий, дуьло, цхьанне хьовса вай. Ялсамане вай муха кхочур дара? Ялсамане езий хьуна? Дера еза. Хьоьга чолхе а йоцуш, цхьа яй, атта Ӏамал йийций ас? Хьола дега а, къечуьнга а ялур йолу, гӀора долчуьнга а, доцчуьнга а, стаге а, зудчуьнга а ялур йолу. Йийцахь, хӀун Ӏамал ю и? Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь АллахӀа ялсамане а гайтина, цу чу вахийтина хилла и. ТӀаккха дӀа массаза воьду, шена хьалхахь цхьа асхьаб гуш хилла цунна, дӀа оьхуш, дӀа оьхуш, ялсамани чохь цуьнан лараш гуш хилла цунна. ДӀахьаьжна ойла йина цо, и мила вара, хӀа, иза-м хьенех ма ву, аьлла цо. И муьлха бахьанца кхаьчна те ялсамане? Суна хьалхашхула, иштта кху ялсамани чохь и леларан бахьана хӀун ду те? ТӀаккха Ӏуьйренга ваьлча, цу асхьабега схьа а кхайкхина, хаьттина цо: «Схьаволахь, сийсара ялсамани чу вахча, хьо гира-кх суна цу чохь. И хӀун Ӏамал ю ахь йийриг, ца хаддош дӀакхоьхьург, цунах хьайна ялсамани хиларе сатуьйсуш йолу?» ТӀаккха цу асхьаба цхьа Ӏамал хьахийра. Дуьло, хьовса вай, и хӀун Ӏамал ю, цу асхьабах масал эцархьама, вай а даха ма мега тӀаккха цу ялсамане. ЛадогӀа хьайна кху хьадисега, тӀаккха хьайна гур ду хьуна, и мел тамашийна хӀума ду. Бакъ шина жайнахь Абу ХӀурайратера деана, цо элира аьлла: АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Билалега элира аьлла, Ӏуьйра ламазан хенахь: «ХӀай Билал, йийцахь суна хьайна уггаре а дукха а езаш айхьа йина йолу Ӏамал ислам дине веачхьана. Бакъдолуш хьан шина кӀархан тата ма хезира суна ялсамани чохь. Вуьшта аьлча, хьан мача деш долу хашхиш хезира суна, хьан мачийн меттаххьара хьан кӀархийн такхар хезира суна ялсамани чохь». Элчано аьлла: «Бакъдолуш суна хьан мачийн тата ма хезира сайна хьалхашхула ялсамани чохь». Билалс элира: «ХӀай АллахӀан элча, суна дукха а езаш, ас кхин йина цхьа а Ӏамал ма яц, айса цӀано йича, вуьшта аьлча, ламаз эцча я тӀера хи даьккхича, муьлхха а хенахь, буьйсанна хуьлийла и, я дийнахь хуьлийла, цу цӀанонна тӀера ас ши ракаӀат ламаз диний бен. Цу шина ракаӀатах фикъхӀ Ӏилман Ӏелам наха ламаз эцаран суннат олу. ТӀаккха хьуна хьалхахь байа болуш, ялсамане кхачош долчу некъех цхьа некъ бу-кх. Айхьа ламаз мосазза оьцу, ламаз эцаран суннат де. Хьо лийча мосазза луьйчу, ламаз эцаран суннат де. Иштта Билалан накъост хир ву хьуна хьо ялсамани чохь. Дала атта йина яй Ӏамал ю и. Кхин цхьа къайле а ястий ас хьуна? Ястахь. ГӀаттий ламаз а эций, ши ракаӀат ламаз а дай, хьайн дагца АллахӀана тӀе верза и шиъ дечу хенахь. РукуӀе жимма дахде, сужудехь вехо а Ӏе, хьайн Деле деха, Цунна хьастало, Цуьнан къинхетаме неӀсагӀе а вожий, хьайна деззарг деха Цуьнгара, хьайна луъург деха. И хьайн ламаз ахь дерзор ду хьуна, хьайна гечдина а долуш Дала мукъалахь. ХӀун тешалла ду цунна? انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Схьавола соьца цу хӀуманна бух хьайна гархьама. Муслима шен Сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: цхьаммо а кхоччуш ламаз а эцна, ши ракаӀат ламаз дийр ма дац, шена дегца а, юьхьца а цу шина ракаӀатана тӀевирзина а волуш, цунна ялсамане важиб хилла бен. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Боккха а бу-кх и хӀора бусалба стаганна а, зудчунна а. Юха а даладо вай и хьадис. Муьлхха а бусалба стаг кхоччуш ламаз а эцна, ши ракаӀат ламаз дийр ма дац, шен дегца а, юьхьца а цу шина ракаӀатана тӀевирзина а волуш, цунна ялсамане важиб хилла бен. ХӀай АллахӀ, йоьху оха хьоьга ялсамане! ХӀай АллахӀ, йоьху оха хьоьга ялсамане! ХӀай АллахӀ, йоьху оха хьоьга ялсамане! ТӀаккха хӀинца гӀаттий. ХӀинца гӀаттий, ламаз а эций, ши ракаӀат ламаз де. Ялсамане, ялсамане, ялсамане ма ю хьоьга хьоьжуш ерг. ГӀатта хӀинца, ламаз а эций, ши ракаӀат ламаз а дай, цаьршинна тӀеверза хьайн дегца а, юьхьца а, бисмилла дикка ойла а еш дезаш. Хьаста а луш, рукуӀ а дай. ЦӀена ву сан сийлахь Дела ала. Хьаставаларца сужуд а дай. ЦӀена ву сан веза Дела ала. Аттахьият даггара ойла а еш дезаш. Диъе аттахьият АллахӀан ду, аттахьият АллахӀан ду. Ламазаш а, дика мел дерг а Цуьнан ду. Дерриге ламазаш а, дика мел йолу Ӏамал а еккъа АллахӀан дуьхьа еш ю ас, кхечунна цхьанне а дуьхьа еш яц и воцчунна. Маршалла ду хьоьга, хӀай пайхамар, АллахӀан къинхетам а, цуьнан беркаташ а, маршалла ду тхуна а, АллахӀан дикачу лайшна а. ТӀевола хьайн ламазан ойла а еш, чулацамах кхета а гӀерташ, эсалваьлла, хьаставелла. ХӀинца гӀатта, гӀатта хӀинца, де и ши ракаӀат ламаз, гӀатта, сан лараме ваша, валлахӀи, дика аьтто ма бу и, дика аьтто ма бу и. ХӀан-хӀа, жима собар дийр ду ас, Дала мукъалахь кхана дер ас и. Хьо кханенга вер ву аьлла, тешалла дуй хьан? Цхьа сахьт даьлча дер ас тӀаккха. Цхьана сахьтехь вехар ву аьлла, тешалла дуй хьан? ТӀаккха соьгара хӀун деза хьуна? Суна хьоьгара дика деза. Хьан куьг лаьцна хьо ялсамане вига лаьа суна. Телевизор дӀа а яйи, хьалагӀатта боху ахь. Дера боху. Телевизор дуккха а хезар ю хьуна, передачаш юха-юха гойту хьуна. Амма хӀинца гӀатта. ГӀаттий хӀинца де, хьасталой, къарлой, ламаз эций, и ши ракаӀат ламаз. Алий хьайн хӀусамненега дайта и, хьайн кӀантега а дайта, хьайн дега а, ненега а ала и де. Дика аьтто бу хьуна и. Хьадисехь ма элира: цхьаммо а кхоччуш ламаз а эцна, ши ракаӀат ламаз дийр ма дац, шен дегца а, юьхьца а цу шина ракаӀатан тӀевирзина а волуш, цунна ялсамане важиб хилла бен. Ва ялсамане ю шуна юьйцург, сане мах бу шуна и. Хуьлуш ерг 1 миллион, я 100 миллион, я 100 миллиард са яц хьуна. Яц хьуна. Бакъдолуш хьуна хуьлуш йолу са ерриг ялсамане ю хьуна. Иштта ялсамане ю и, шена чохь бӀаьргана гина доцург а, лергана хезна а доцург а, адаман коьрте цкъа а цкъа деана доцург долуш йолу. Ӏилманца Ӏамал ян еза. Ийман бохург Ӏамал кхочушъяр ду. Цундела хьала а гӀаттий кхочушъе и. Ийман сатийсарца а, ду бахарца а хуьлуш дац. Бакъдолуш ийман бохург даг чу деанарг Ӏамало бакъдийриг ду. Хьасанул Басрис и ма-аллара, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ХӀаъ. ГӀаттий Далла тӀе верза хьо, тӀаккха хьан дерриге а дахар хийцалур ду хьуна. ХӀай лараме хьовсархой, кху кепарчу ийман ойба белхашца вай ийман тодан таро ю вай, вай догӀмаш кхетош кхио таро ю вай, вай Далла гергадаха таро ю вай. Дуьллуш, цу шина ракаӀатца герга доьлху вай тӀаккха, дуьххьара гӀулч йоккхуш. ХӀунда аьлча вай Дала боху къудси хьадисехь: «Суна цхьа ша герга веанчунна Со цхьана долан парамехь герга вогӀу, ткъа Суна цхьана долан герга веанчунна пхьагӀаталла герга вогӀур ву Со, ткъа Суна дуьхьал волавелла веанчунна Со ведда дуьхьал вогӀу». ТӀаккха дуьло АллахӀан дуьхьал доьлху вай. Цул совнаха хьаьвда доьлху вай АллахӀан дуьхьал, и ши ракаӀат ламаз а деш, АллахӀан кхин цхьа гӀулч герга доьлху вай. Ас АллахӀе доьху, беркате сийлахь ву И, вай массеран а ийман Цо чӀагӀдар. ХӀай лараме хьовсархой, марша Ӏойла. ТӀейогӀучу передачехь гур ду вай. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها.